32 angdeng lake hini adonri lo, kechengsi adonri aphan hidolo ya. Lake dak kejutsi adonri abang lo. Dak ta isi Terang Long ahirjir. Nipi Anglong, Niser Anglong. Iru Hemphu Samson Bangbo chetekang, dak medical sub center lo. Lahenlo Eser Anglong. Medical sub center. Nihangle tangta ser khon. Non neli kedam lake hithi aklam mate market aklam lo, market place lo, hithi aklam. Hithi along pipi tong do-ik ne, non neli paklang pon-ikpo. Sob hotel angse yo. Ekta hotel lo. Hithi aklam abang thik the-o, dak hak hoton beleng long-ikpo yo. Dak masi bubom soibom angse lo. Yo, hoton sun le nang ta do, me vik vik an asim ta. Yo. Dak hak lo. Dak masi bubom yelo. Ladak abang dak asor ma nanglitum e? Pen apen e? Boithalangso pen tho. La nanglitum dak don chomana Boithalangso asor ke di. Ya. Lahai ke kaipho lo ke hadi? Kaipho pen angse lo tho jo. Si nanglitum ador ko-an dak enpo lahai ho? Pharo pharo phokep ador jum lo. Isi kaipho te non ke kaipho kelong sung o. Tame la kaipho lo jo. Langmepik me bolot olo lake. Samus le nang ta do, longtok, chubak. Oh, taksar tame do jo, me vik vik an do. Si, lahai ke ko-an la ador ke? Jo, me vik vik. Dak la, lake pine phangbon hodi? Bengvoi. Oh. Bengvoi thang jo, arjang u, kreng u lo. Si dak masi non selam bom lo latum. Alanglitum Boithalangso pen ke di? Alanglitum Boithalangso pen thang. Lake kulat lo. Dak ta kalang lo, hemai pulo la itum Karbi pen pui. La tari nokpak kethip teman ke hemai pulo. Lapen lo nanglitum ke? West pen. Nanglitum West ke konat abang lo? Umru. Umru, Umrukhuti. Umrulangso abang. Boithalangso Umru abang. Hapu Shillong kedai Umru abang li. Alanglitum ke. Amethang nanglitum si kethip lo ke di la? Kali sir. Kali ma? Nelitum ke bang along pen bara lo. Oh. Abi abang nelitum si bonai lo. Oh, kala. Tame ahemai ke Karbi lo ma? Kali. Konaso. Oh, konaso. Tame ilitum kejor abang ke ilitum a-Karbi atum lo. Lasi ilitum nam-ikvek nangpo. Alanglitum along ta vang-iknon, vang-iknon ilitum nipi alam chinghon chinam pu pen laso bangso. Alanglitum kata kachinghon pen ajoksi alanglitum tame non ke, oh, kevang-iklo yo. Alang ta. Anak khelo pen tame sim nam e-o. Alanglitum si la abi an ke kesoi lo. Hey guys. Oh, tang mo bik jo. Lahai thengpi pen angse lo, lahai ke selam jo. Ko-an lo kehai lake ador ke jo? Pharo phli jo, me vik vik. La selam me pame lo jo. Lahai bolong kom, lapuson tame. Nanglitum si keselam lo ma la-an ba? Jo. Lapen lo nangli ke? Ha? Diphu pen lake ladak si tibok helo, Diphu pen si alanglitum kevang lo. Jo, tang mepikpik. Hala jamli thon aso abang ko-an enpo jo ho? Pharo nerkep, 800 ho, lang mepik jo. Anke la chin abang ke jo? Lahai jo? Chin abang lang mesen. Neli ta sarlo te laso chin lo pelo ho. Chepachin nangpo. Akta lake roi kejor adim lo jo. Oh, jamborong le nam ta do. Jo, nangme vik vik. Oh, choi ta do. Bon ko do. Oh, lake bonghom ta ho. Jo, lake bonghom ta do. Nanglitum nangdun iknon, ador jum hek pen long ikpo ladak sitame. Dak ta hemai pulo, lahai nokek nopak kejor adim lo dak ta. Jo, alanglitum ladak volunteer lo ne, pine I card abang ke ne, chini dalo tame ladak. Alangtum sai kacherapdun, chepaduk plung abang atum lo. Ho, athe kecheng pen kejut. Oh, neli kecheng kejut neli dak, chiniji. Field sapha pine pusitame neli kecheng pen kejut chepaduk krup. Jo. La-an alanglitum tame nipi alam chinghon chenam pu. La-an becheng ber tame ladak an arve kejang tame alanglitum ke dak dukplung atum abang neli gari, neli tempo pensi la field ko-an ma kedo anta neli si sapha lo, monit chevan lo rong pen. Jo. Lapu an alangli tame nipi alam chinghon chenam pen kachepaduk non. Nipi alam chinghon chenam pusi pini neli dak field ko-an ma kedo an tame longle halapu an kechodam adim, lapen lapu pusitame neli si sangti pusitame longle pusitame pu kedam kevang kemesen aphan neli si pinchong lo. Alangli si do an dak la-an chepaduk lo, alangli. Chepaduk lo. Nangli pi sangho ni. Kecheng Timung asangho. Timung asangho. Mensing Timung. Alangli Mensing Timung ta, alangli ta Karbi akhei aphan chinghon thip, lapen nipi alam chinghon thip abang pulo. Lasi la-an alangli sonsuri hem asai ong do tame alangli chot kangbup si, alangli ladak labangso asai along alangli tang seram chito lo, lasi neli ahin jongjung pen tame alangliphan choro parlo. Akta pindeng sumpot kejor adim lo ya. Oh, lapu ta jarong do. Oh, tari do dak tari nante. Dak ke, oh, dak ta lo, so-arlo atum aphan nangsi bon dak ke van kok ta dolo. Jo, langme vik vik. Ador ajum o pen longpo nanglitum. Lapu abang ke honki bon, honki jamrong. Jo, dak ta pindeng sumpot kulat lo. Dak ke bipan bijon kejor adim lo jo. Beleng kado, apar jo kecho asere do lai bukuri bo. Loker bukuri lo lo ta lai. Bilang na sin lo. Kon ili nong ke? Ili nong pharo isi. Ili nong pharo isi. Ke labang isi lo. Oh. Nanglitum nangdun iknon, nanglitum bipan bijon non ajat phone me dak long iketpo. ও দাদা, আমার লাইট নিদিয়ে, আমি কেনেকে দোকান খুলিম? ক'ব নোৱাৰো। চাওকচোন, এই একটা লাইট লগত আমাৰ ইমান ডাঙৰ দোকান কেনেকে খুলিম? আমি department মানুহ নহয় যে। Jo, ladak ta mekdong plam le nam ta do, lapen kachevek abek le nam ta do. Jo, ghuri le nam ta dolo. Jo. Langme bik bik an jo. Coffee le nam ta do, dak ador jum hek pen long ikpo. Lake isi Karbi pen alam ta do, longhong ta pu, hak ta pu. Laso a-ok kephi lo jo. Dak ke mir kejor adim lo. Dak ke isi kepathu adim lo, ring pathu adim lo jo. Dak ke lekroi kejor adim lo. Me bik bik. Lek ta dolo, roi ta dolo. Kopi ma nai. Ador jum hek nang ikpo. Jo, lapu alangli ta nam ik-etlo. Jo. Chitung arjan adut ho. Nangpelo nangli ke, ne ke? Disubai pen. Disubai, lata dak Tibokhet lo. Tame ladak Tibokhet armu le dak kachitu chot kali. West pen tame do. Tame alangli abang ladak Disubai lo. Lake Singhason constituency lo. Lahenlo ho. Hirbang Amei. Lahenlo stage pilo. Nonve ke Hirbang Amei si dak pathiklo. Hirjir hirek selo nonve. Lahenlo hirjir hirek lo. Lahenlo hirjir hirek adim lo. Ladies, gents thakre bon. Lapu ladies pu gents si alo bon ho. Ili chokarbi kesung apor nanglebom lo bon, kesung apor nanglebom lo bon. An apor ahut cheraikom nangji, cheraikom nangji. Ili chokarbi non apor ahut. Lahenlo hirjir hirek bom lo. Tuliar nangji. Neli kira ansi kangton, kardom. Remoti Beypi kurvangthu nangliphan. Non Remoti Beypi aphi ilitum aphan hirjir nangparjuji Diliram Teron, Langhin arope. Diliram Teron aphi dak ilitum aphan hirjir nangparjuji Doctor Kadambini Terangpi, alangli ta chesong. Yo. Chepaduk-ik lo alangli te sang merap abang atum lo. Yo. Lama Aklam flag hoisting adim lo lake. Yo. Lama Aklam. Lama Aklam. Langmepik anjo. Langmepik ano. Yo. Sangklim Taro. Sangklim Taro ta bang. Ladak abang ke non lake choran aboha lo. An cho adim abang lo ladak ke. Choran aboha adim lo ladak ke. Special vek ano. Choran aboha adim lo ladak ke. Sengmir abang mate volunteer camp lo ladak ke. Dak ladies gents dak dorap pet mo. Chikimo aklam lo. Dak ke chikimo alak abang ke chikimo gate lo yo. Dak lo yo. Ilitum lammet guru sarpo atum ke chikimo adim lo. Dak ke isi aboha lo ta. Rong asar aboha. Phelang penang selo ladak te yo. Rong asar aboha lo. Dak te isi kesang aboha lo. Dak ano yo. Photo session adim lo. 10 rupees, 10 rupees. Oi, Nekhe. Langmepik anjo. Labangso pirthe ke kecho kachethie adim. Lasi aphan ketang akhei ke, ave kamu lagi adim. Seta dak ke mohor isi along sika kep enpo ladak. Dak ke tangka pinai ilitum. Mohor ipak along sika kep. Dak abang ke mohor le chile pi dak abang kejoi lo. Photo session. Photo long. la meitei kipri aphan, kaphunang Karbi do-an. Lapu henlo kulat, kopipi kulat nang, culture. Tangdun dak Department of Culture lo. Ladak Sericulture Department lo. Tabang department ke toi tokte tame isi dak ke kitap kejor adim abang lo, kelang lo. Ajat kitap ta longji bo dak ke? Oh, longji. Oh, la met mai pen kacherap ason anut gidi? Oh. Kaprek kaprek. Oh. Kacherap bre ason, kita kaprek ason ta do. Oh. Oh. La met ke laso calendar abang ke? Kejor. Isi along pan e? Kejor, pharo isi, pak pharo isi. Pak along pharo isi di. Jo, bang ek tame ladak, la penang ningkan 2024. Laso a calendar lo. Lasi epak along pharo isi vet sitame a quality me-o. Mepik. Ladak aphar do. Jo. Jo. Ajakong pu. Kami jolai. Lasi vang-ik. Aka, ladak pen pipi kitap lo. Ladak pen pipi kitap lo. Oh, lake isi amen kitap lo di ho. Kurusar. Kote. Oh. Ajat kitap ta longji ke dak. Tame ilitum anam pi-ik nangpo. Akejoi ke lo. Dak sitame hala calendar ke long-ikpo. Dak ta isi kitap kejor dong isi. Rat kachesong pangkang nangma. Karbi arat achethe pading nangma. Karbi Anglong achethe pading nangma. Hemprek longji itum tangte. Armu oso nangkethe. Isi kitap kejor dong isi lo. Nere ninghu nangkap tame netum kate bang nangkethe kehake netum khere. Ajat kitap le nam ta dolo dak abang ke. History atum pen chingki kaprek kaprek atum tame nang dom ladak longji. Ji sarpo aboha. Chief guest house lo ladak ke. Lake Karbi Hemtun lo ya. Oh.